zomwe zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Mutha kudabwa kuti kodi amene mukuonayi ndi ndani? Ameneyi ndi Daliso Kabambe amene padakali pano ndi president wa chipani cha UTM. Iye sanangofuna kungokhala pa nyumba koma kukapanga nawo join ma demonstrations amenewa. Ngati mukukumbukira bwino, mtsogoleri wa bungwe limene la SEDED adapempha adindo kapena kuti atsogoleri a zipani zosusa kuti ngati akuona kuti zimene zikuchitikazi ndi zoyenera, akuyenera kuti ampange support and akafike nawo kuma demonstrations amenewa, kusonyeza kukhala nawo ngati gawo lokusakondwa ndi zimene boma likuchita. Nde anapempha adindo kapena kuti atsogoleri akuzipani zonse kuti azapezeke nawo pamalowa. Nde kupezeka kwa Kabambe tsiku la lero kuma demonstrations amenewa amene akuchitika ku Lilongwe sikodabwisa kwambiri, koma kungokwaniritsa lonjezo kapena kuti pempho la Sylvester Namiwa amene ali organizer wa ma demonstrations amenewa. Nde Akabambe a chipani cha UTM nawonso ali konku, ngati anthu aziponyeredwa matiye gas nawonso akhale munthu mmodzi othawa, kusonyeza kuti nawonso akuchita participate pa ma demonstrations amenewa. Padakali pano taoneranisoni ka video aka kakuonesa kuti anyamata DPP akupita kumalo komweku ndipo akuyankhula zinthu zosiyanasiyana. Chisankho cha 2025 tikufuna chikhale cha manyo osati chogwiritsa ntchito machini yayi. Mwamva eti 2025 tigwiritse ntchito manyo kumawerenga basi, uyu wawina, uyu waluza, uyu wawina, waluza. Ngati mene tinapangira 2019 komanso 2020 apa mukakamina machini chifukwa chani? Mukopa chani? Mpaka nakatulutsa dzikwanje kuteteza machini. Mulibe anthu inu, mulibe anthu. MCP mpaka na dzikwanje kuteteza machini. MCP mulibe anthu. Mukopa chani inu? Mfuna manyo. Chisankho chikhale cha manyo osati zimachini yayi. Tumale background bompo. Smartmatic fair get out zimenezo. Mukunama inu kwambiri. Mulira. Masaba MCP. Mpaka na zikwanje. Gari ni ngozi na pachirima. Kapena ndi anthu mwana chita izi hambuye zivumbulutseni. Mulira simunati ana inu. Zodiac Online alemba kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe wafika pa Lilongwe Technical College pomwe akucheza ndi anthu omwe abwera kuzachita zionesero. Akabambe ati zomwe likuchita boma ndi kuputa mkwiyo wa Malawi. Iwo ati boma latumiza apolisi komanso mabausa kuti azasokoneze zionesero, ndipo ati nawo azifika ndi anthu awo kuzalimbana ndi boma. Zimenezo ndi zimene alemba a Zodiac Online kunena kuti Akabambe afika pamalowa ndipo atangofika suti angokhala koma ayankhula kuti mabausa amene akuoneka pamalopa sizokuti angofika okha yayi, koma atumidwa ndi boma. Zimenezo ndi zimene wayankhula mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe pamene wafika nawo kuma demonstrations a bungwe la SEDED. Apaso Miji Online yalemba kuti SEDED demos update. Anthu omwe anasonkhana pa tanki aja abalalika apolisi ataphulitsa usi okhesa msonzi. Chiwawa chabuka chifukwa choti ochita zionesero ayamba kugenda apolisi ndi miyala. Komabe nawo apolisi akupitirira kufukiza usi mkatikati mwa mpanda wa Lilongwe Technical. Zimenezi ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe pamene SEDED bungwe limeneli mothandizana ndi zipani zina zoonesa kunyasidwa kwa usogoleri umene udakali pano akuchita mu mzinda wa Lilongwe. Mwina ena sakudziwa kuti kodi ma demonstrations amenewa ndi okhuza chani
atha kumangoona kuti kodi ati kuchitika mademo koma sakudziwa kuti mademo ndokhuza chani. Bungwe la SIDED ndi bungwe limene limayang'anira za maufulu a wanthu ndipo amayankhulira anthu amene alibe kuthekera kuti mwina akayankhula mawu awo atha kumveka. Ndiye bungwe limeneli linalengeza kuti iwo sakukhutira ndi mmene minister okhuza za mphamvu komanso okhuza za mafuta komanso abungwe la NRB akuyendesera zinthu zawo. Monga mmene mukuziwira kuti mafuta pano akusowa, so kumakhala unduna oyang'ana zimenezi. Ndiye bungwe la SIDED likuti anthu amenewa alephera ntchito imene akuyenera agwire ngati maunduna amenewa, ndi chifukwa akuchitisa ma demonstrations amenewa lero lino mu mzinda wa Lilongwe. Malawians in 1992 to 1994, they said no to dictatorship. They said not that. Malawians under Dr. Banda suffered. They want us to take back those days of oppression. We now have a government and a constitution where we must have the freedom to associate, freedom to express ourselves. When things are not going right, we have the freedom to express whatever grievances we have. And therefore, for a government today to come and oppress some people, to squat their rights, and it must not be tolerated. What the government is doing is wrong. Malawi is not going back to the era of dictatorship under Musbanda again. No way. No way. Panopa tiri kuno ku Lilongwe kuma demonstrations zimaoneka ngati kuti ma demonstrations achitika malingana ndi mmene ali anyamata azikwanje mtaunimo, koma patangofika Dr. Kabambe komanso anyamata amene wa SIDED zaoneka kuti ayimoto ulipo mademo ndipo achitika, ngakhale apolisi sakuyandikira ndithu ali chakutali pasipasipo anthu akuimba nyimbo mwanayo ndi mwana Kabambe boma zikutero ndithu kunoko ku Lilongwe. Panopa ndithu pa leba pamene pali pa technical ya pa Lilongwe Technical College. President IUTF